Halo, Dek. Lagi apo? Lagi makan jongkong. Tau dak jongkong? Opa-opa Korea, kan? Serahlah kau, Tapir. Nak ngapo ini? Nak minjem duit apo? Oi, jago ucapan kau betina. Sen gale, Kak. Bila perlu, adek kakak beli ke kulkas duo pintu, rangka baja, lantai keramik. Gara-gara omongan lanang cak kakak inilah, eh, aku ni jomblo terus, eh, tau dak? Sekolah, nak ngapo? Kakak ado pantun buat kau, Dek. Manis-manis gulo abang, masih manis buah semangka. Manis-manis gadis di Palembang, masih adek yang kakak suka. Wow. Eh, Kak, kalau ado daun ketapang, buat apo daun kecapi? Kalau emang katonyo sayang, ngapo idak diungkapi? Tanam tebu, tumbuh pinang. Petik cabai, tanam melati. Kalau rindu sudah datang, ujan badai kakak lewati. Kak sempayo lemak muat sambal. Batang bambu anak rebung. Lanang buayo emang lihai begombal. Kakak tu rindu. Apo berat di ujung? Dek, ke pasar meli baju kurung, ngoreng bawal samo belut. Maaf, Dek, bukan berat di ujung, tapi siapo tau gombalan kakak nyangkut. Kakak denger, eh, tap-tap Tanjung Atap, sebelah sano Tanjung Sakti. Kakak dak usah lagi meratap, aku bulan depan nak belaki. Omak, belaki lagi dio.